Horisehik ho oin, ita komesa primeiru hanesan dahuluk negosiasaun formál entre Indonézia ho Timor-Leste kona-ba fronteiras marítimas. I durante loron rua, ekipa boot mai husi Indonézia, i hatudu ke Indonézia mós iha komitmentu, kompromisu atu rezolve fronteiras marítimas. I durante loron rua, iha diskusaun barak, ita-nia hanesan hahú, ita hahú de'it, no prinsípiu, prosesu sei kleur uitoan, mas iha komitmentu husi rai rua atu tenta rezolve i aselera prosesu, tenta rezolve. I iha komitmentu atu kontinua reuniões, pelumenus komesa tinan oin tinan. I buat hotu la'o di'ak i pozitivu. Não, hatudu de'it komitmentu, ne'e primeira reuniaun formál, i atu hatudu de'it komitmentu, kompromisu rai rua atu tenta halo diskusaun i tenta rezolve fronteiras marítimas tuir lei internasionál, direitu internasionál.